gha rre agbọn, eghe ọ ma ghẹ ke, ọ ma ghẹ ke o, ne a gha gbe ọvo egbe, igbọvo na o, ma gie ọwẹ biẹ ye uwa, kiokio ughọ o, ọna ghi ma yeye. A gha rre agbọn, eghe ọ ma ghẹ ke, ọ ma ghẹ ke o, ne a gha gbe ọvo egbe, igbọvo na o, ọ ma gie ọwẹ biẹ ye uwa, kiokio ughọ o, ọna ghi ma yeye. Wa gha rre agbọn, eghe ọ ma ghẹ ke, ọ ma ghẹ ke o, ne a gha gbe ọvo egbe o. Joshua rre evba. Igbọvo na o, ma gie ọwẹ biẹ ye uwa. Rẹn vbe oyi. Na wẹ, a yọ wẹ ebo ebo vbe store. Do obọ ọ bed cooker. Ọ yọ kpu your body. Vbe igho na, egiẹ. Wa bu ẹre na, taba ne ọmọ yọ gu mwẹ, ma mẹ khian vbe akhuẹ. Ẹhẹn, giẹgiẹ, wa ya vba ẹre. Ẹhẹn. Yaba, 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 yaba. Kama, u nya fi bọmọ rhie ẹdọ, ka mu gọ wa mu gu mwẹ. Okay. Ẹhẹn. Yọ sẹ nọ, ya te yọ, yọ, shakari nọ, ya, ba, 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 ya te yọ. Kama, o ya yo nu gie ẹre. Gbe wa wu mwẹ. Uwẹ ghi gia la Ziudin. Hẹn? Wẹ wa sẹ Ziudin. Iran ma yọ. Ena mẹ rẹn iran eje. Wa he yọ ẹre evba. Ma yi Ziudin na ma vbe te uwa rrie evbare. Mẹ nọ mẹ khian vbe ya wa rrọọ vberriọ ra. Mama, ọ wẹ avbe akhuẹ mwẹ khian ya ghẹghe. Ya wa rrọọ vberriọ ma rrie evbare ra. Baba. Ẹtiosa, koyọ, erha vbo? Ọrọre, ọ gie mwẹ rhunmwuda na. Ẹn. Ọmọ mẹ, mẹ a na wan yẹn gie avbe akhuẹ. Ọ ma gba. Ọ wa rre avbe akhuẹ wa miẹn egbe. Avbe tie ọghe erha na. Baba. Okpia rre evba khuẹ, rhie mẹ na. Agbọn na vbe tie ọghẹ. Hẹn? Okuakhua miẹn egbe, akhua miẹn egbe na. Mẹ ne ọ bẹ nene udin, obọ ma gu imẹ unu. Ne I na yan ọmọ obọ ẹre, rẹn ya ya ẹtian. Hẹn? Ẹ kevbe ya mu ẹre ne I na yan ototọ, iran dọ, ẹ kevbe khian emwi nian. Okua kẹlẹ, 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 ne ọ wa ya gu mwẹ tuẹ ke ikoto a dee. Kpawọ ẹre ne ọ wa khuẹ. Ọ wa nọ o. Imẹ te do kia kọ wẹ. Mana la mu mu ẹ viva ni ma. Eva be ye ma. Ọ wa gbọn, ọ wa gbọn, mẹ u yan. Ẹru wọn ni do a ẹju ẹ. Awa, dúró mi sọ̀rọ̀. Wẹ o. Inọkẹ ni. Ẹ kú kí bẹ yẹ, bẹ yẹ, bẹ yẹ. Egbe wọn kẹ yin. Yẹ ká wẹrẹ nẹ. Okú mẹ mẹ, ọmọ mẹ mẹ wo. Kema ka, kema gbọ. Madam, de na ye wọn na ri ni. Ige lo je a tie ma. Wa si egbe, egbe yi egbe. Ọbọ kẹ o. Iyo, a wa vbo yi. A ma rre. Ọbẹ ni kuka. Wa tọ. Ọbẹ ni ọbẹ. Eba wa de na wa si. Yo, te kpẹ kere. Ah, ẹ wo ikẹ. Na le bo. Ẹ jẹ gi. Yo. Na wẹ ne ọ mu ẹto rre. Ọkpẹ ne wo kẹkẹ si mure mure. Iya wẹ ni ya fi egbe. Ẹghẹ ne ọ ma na fia, ẹgbẹ ẹse ye. Ẹ ne ghere. Ẹ wa kẹ. I wa sẹ Ziudin, ohun ọ ma ruẹ. I na wẹ mẹ ma mu fia. Ẹ ni iran ye ni mẹ jọ tẹ. Ni mẹ miẹn ayọn mu gie uwẹ. Egbe a ọ ghi mẹ. Wẹ tọ gbugbe nọ vbe ghe nian. Wẹ miẹn otọ uhunmwu mẹ yi. Ẹ na wẹ I gualọ mu gue. Ẹko, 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 ẹko. Ẹ, wẹ si. Okay, a miẹn egbe. Okay. Wẹ si egbe nẹ ghẹ ota na miẹn egbe. Gẹ ota. Osama ka ro otọ. Ọmọ na nọ kẹ wọ na. Ọmọ ota. Uwẹ si. Ah, Belly Cooker. Ire wa. Ọkẹ ta o. Wẹ mu nene. La wa lo sa yọ. Ọna udi. Ọ yi ma kẹ wẹ ma na si. Wa le ma. Ẹdẹbi. Ẹdẹbi. Azẹ wa vbe zẹ ọwẹ la, Ẹdẹbi. Ẹdẹbi. Ugo vbe la egbe ne gọbi ọkhan na. Ẹdẹbi. Eye. Oh, wọ vbe khin na? Ẹdẹbi. Ma ye. Wẹ emwi wa siti ka gba khian vberriọ ni. Ma o. Wẹ ọtẹn mwẹ wa siti wa la egbe vberriọ na, Ẹdẹbi. Ah, wa miẹn aro egban nọ. Wẹ na gie egbe ọ ke sẹ ka vbe owa na, aro egban nọ. Vbe a vbe ru na je, vbe a vbe ru na? Ah. Emwa ni mẹ a sa na ni mẹ rhie igho na. Mẹ wẹ viọ arugbo viọ iran. I ma miẹn iran. Ah. I ma miẹn iran o. U ma miẹn iran? Ẹ o. Ẹdẹbi, u ma miẹn iran? Iran ma sẹ emwa, I ma miẹn iran. Ma bẹghe wẹ ne ọ rhie ọnii ne gba ke biẹ. Te u ma miẹn, ọ ma kẹ ne iran ye vbe ẹvbo na. Ẹ gualọ iran ẹre, emwa ne u mu job na. Ija, u ma sa ne iran nẹ. Ẹ, u wa sa ne iran nẹ, iran to miẹn iran gha dia. Uyo! Uyo! U wa nu si mẹ ghi yeke. Uwẹ sẹ, eki ne erha wa do lele emwa na miẹn wẹ, ọlọmwa suko yọ urhu rre nia, uhunmwu ọkpa oko rhie, ukpa yọ obọ. Ọni sẹ, ọni sẹ, ọni sẹ ye. Ah. Dọgbẹrẹ, dọgbẹrẹ tufian o. Dọgbẹrẹ ne u khuan zagha vbe agbọn. Ne ẹdẹ ghi wẹ kọ. Aro egban ne uwẹ, uwẹ a khuan khuan. Wẹ a miẹn, iyeke iyeke okhuo ya dẹghe unu kpa nọ, a ya gbẹdẹ khuan sẹ Ẹdẹbi. Iyeke iyeke okhuo ya dẹghe Ẹdẹbi. A na mu uwu uwa ọgbọn nọ na, wa miẹn ọmọ ne wẹ iye vbe vbe vbiẹ, vbọ khin? Ena mobọ ya wa khin na. Wa wa do egban na vbe dia. Ri mẹ zọ. Wọ yẹn hẹ, ọ sọ na te mẹ. Bẹghe. Iye emwi ne ọ ma sẹ, te emwi rhọkpa wa tie ẹbọ. A de ye unu kankan ya guan vbe owa. Hẹn? Iye, nene job ne uwẹ gu Ẹdẹbi gu yi na. Ẹdẹbi miẹn ma na fian yọ. Ẹdẹbi ma miẹn, Ẹdẹbi ma miẹn, a ma kere iran ye. Ẹ ya gualọ iran. Ah, ne Ẹdẹbi gbe vbe akọ vbe agbọn. Ne ọ gbe vbe akọ gbe vbe akọ gbe vbe ọsẹ ka fo. Eni ni bi igho la wa nẹ, I vbe ye owẹ mwẹ, I vbe ya gualọ iran khian. Ha, ena ghi ọ gha bọ te. A ru nene iye, a ghẹ gbe mwẹ, uwu ikiọ ẹ ma jo, wẹ, ọ na wu ikiọ ẹ kpa ni sẹ na, na wẹ kpa ni wẹ, wẹ a miẹn. Wẹ, Ẹdẹbi, wa rhọdọ, wa rhọdọ, ẹ la wa na. Ẹdẹbi gẹ ni mẹ ra mwẹ, Ẹdẹbi na do zẹ. I gẹ ni mẹ ra mwẹ, wẹ ne ọ wẹ ma ra rẹn, ẹmwẹ nọ khian gbe. Ẹmwẹ nọ khian gbe Ẹdẹbi. I yo jẹ ma. Ọ wa ma. Iye, ẹbọ ne u ru ya ru vbe Ẹdẹbi, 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 ne ẹko erriẹnriẹn mwẹ yọ. Emwi asọn Ẹdẹbi, ma vbe ẹbọ ne u ya ru vbe ẹtin nẹ na. Ẹko a rhie do vbe. Ọ sẹ ina ghọghọ. Ọkhọ ne ọ wa gu fua, te I gba ghọghọ yọ. Rhunmwuda I ga ẹmwẹ ọkhọkhọ vbe egbe, te ọ wẹ fua. Te ọ wẹ fua. A i mwẹ ẹkpo, ọ ma sẹ nọ. Baba ni rre, wa wẹ te I ghọghọ, I wa bọ la wẹ, gbọnẹ kene wa dọlọ emwi ne ọ na hoho. Kọ. Wa gbe o, wa gbe. Wẹ nọ ma ma, wa ye dẹ. Wa wẹ ya te mẹ tọ ọgọ tọ. Ee, u ye vbe aghọmwa. Ya ya yan wẹ na vbe ma ẹ na. Iya, mẹ ka kẹ yọ da. Uda, emẹ gho na filo kua. Uda ni sa yọ da. Ọ wa de na. Ọ tẹn nọ, ọ tẹn wa mọ de na. A sẹ dian nẹ. Mudia o, uwẹ na guan vberriọ, uwẹ mẹ vbene pastor bu, vbene ayọn ghẹ je ẹvbo na. Danmwẹ nọ, u wọn nọ. Vbene I nọ ẹn na ma. Ayọn gha tẹ nọ. Ọmọ. Wẹ gie tẹ mwẹ ne ọ rrọọ unu. Vbene I nọ ẹn ma. Egbe wa wọ. Wẹ tẹ mwẹ ne uwẹ ghẹ re. Ẹ wa de na. Ọna ẹ je vba miẹn igari. Ọna ẹko, ọna ẹko ko nẹ. Ọna ẹko ko nẹ. Obọ na gbe vbọ nọ wan. Ko fẹ rhie ọmwa ne uwọ. Ọ egbe. Wa gia da. Da yọn na ya mwẹ rre. Ọna ẹ je vba miẹn igari ne ima ka ya. Takpia. Usuan nẹ nokpia. Ọmwa utie. Usuan, usuan, usuan dẹ. Ọmwa utie agbọn ama. Dọmọ. Dọmọ nọ wan. Ẹ takpia. Dọmọ. Ure. Uyọ. Ẹgboghian. Wẹ wo bua yi ra e. Ọna vẹ gọ. Ọni. Erriọ nọ. Ẹ, wa de pia. Ọ gha yi zẹ ọghẹlẹ. Egba wa suẹ. Egba suẹ egbe. Usun ọdẹ ne okpia. Ọ wa ru tie. Ẹgbo na yọ mẹ ne eri akhuẹ wẹ. A ta ya khuẹ a ta da. Ne eri khuẹ wẹ da. Da suẹ dẹ. A da e. Ibẹghe wẹ. Ọ gha kpa. Ira ẹ ni ghi. Ọ na ma bu ya. Be wa wọ. Ẹgbẹ ọma vuọn. Ọvuọn. Ọma vuọn. Ọvuọn ne u dia ghe rriọ dọ. Ma gba ma ya ghe. Ọma vuọn, ẹgbẹ. Ọvuọn ghe rhie asasẹ. Da wẹ otẹn nọ. A wa mu ẹdẹ na. Nọnọ. A vbe ta. Ẹdẹ wa mu ẹdẹ bọ. Ee, a gie ẹgbo. Wa gie nian da wẹ. A vbe gua koro gie a. Ẹ o. Ee, ẹki wẹ do di, di, di. Osanobua nọ. Ẹ kpe, wa gie. Ugbẹn ru eye. Ugbẹn ru eye, ghẹ ya mu ebuka ra ni agbẹ. Ẹ na ta vbe do. Ẹgbo, wẹ wa dẹ gila ẹvbo na. Avbe wẹ. Agbo. Ẹgbo. Ghẹ. Ẹghẹ ede. Ne ima do ya nẹ ota ẹvbo na. Wẹ, wa ghe ọmwa ne ọ rre ototọ ẹki na ni do, ne ẹki ruẹ na kpe dididi. Iran do nọ mwẹ ota rẹ, ọ miẹn mwẹ tama iran. Tae, tae. Ẹ, ne u rhirhi tama iran, iran yayi. Iran yayi rhunmwuda ẹki ruẹ egbo. Ẹ, mẹ gu ọmwa na, mẹ gu ọmwa na, u na erhunmwu ne ọ dan do rhie ruẹ ẹki na. Vbene uwa ghi ma na ya vẹ ẹvbo na, owẹ ma ya ni, mu ya khian vbe avan. Ẹdẹ a mu nẹ o, ne ọ lu khian ru wẹ, wẹ bẹghe a zẹdẹ bẹghe ọdẹ. Egbe vbe ghe egbe na vbe ghe egbe, akọ giẹ, ewuria, ẹ i rọgọ vbe giẹ ya dia vbe ẹgbo. Ẹ vberriọ. Ẹhẹn. Usẹ ahọn wẹ ne ọ khama ẹgọ. Wẹ mọ ta. Wa gu egbe na vbe asọn, wẹ a rre do sobọ do ro wẹ. Mẹ, ọ gha dede ghe rẹ ọmọ mẹ ya wo, esagiẹn ni lẹ ladian. Vbene ima ya wa ye vbe ẹvbo na ya fẹ. Ẹmwata, ẹmwata mẹ. Ẹgbo ẹ te uwa rhie ẹmwẹ ne ima ta o. Ma guan, wa gu ima da ayọn ne a kẹ vbe ima ye ọdayọn. Ọdayọn te ẹmwata gbe iko. A gha rre agbọn, eh, ọ ma ghẹke, ọ ma ghẹke o, ne a gha gbe ọvbehe egbe, igbọvo nọ o, ma gie ọwẹ biẹ ye uwa, kiokio ugha o, ọna ghi ma yeye. A gha rre agbọn, eh, ọ ma ghẹke, ọ ma ghẹke o, ne a gha gbe ọvbehe egbe. Igbọvo nọ o, ọ ma gie ọwẹ biẹ ye uwa. Wẹ rhie sẹ ẹre na. Ẹhẹn, ọ ma. Gọgọ! Gọgọ! Ya kpo ni rhie ye uwẹ vba mi. Mama, uwẹ erha ma rhie evba ke kpa rhie sẹ ọghe na. Evba ne u giẹgiẹ tuabọ yọ. Gba mwẹ, u ma rere mu evba rere, a ni kpa nene uan yọ rre evba ge baba. Je ọ ke here nọ ga. Ẹhẹn. Ya mu rre ba. U giẹgiẹ o, erha ma rhie evba wiẹ na. Ẹhẹn. Ọ khian zẹkpẹ. Ẹki rre evba, wẹ do miẹn. Ọtẹn mwẹ, vbene imẹ ye na, ẹko wa rẹn ne imẹ ye na. Wa ye yi. Wẹ ma bẹghe imẹ. Vbene imẹ wa ye na, na ye gua gha na, ena mwẹ nọ kẹkẹ ye fi na, ẹko rhie ne uwẹ. Wẹ te gu mwẹ vbọ khin. Do kẹ wa ru iyobọ mẹ yan, u wa ru iyobọ mẹ. Vbene imẹ ye na, mẹ na mwẹ vbene uwẹ ye vbiẹ eke, iwi ma miẹn wa ye gbe kọ. Ẹ ọ lọghọ. Ọ ya mwẹ bu ra, ne u la oghogho ghe mwẹ, ọtẹn mwẹ, ghe mwẹ vbe iguẹ la. Ẹgbẹ gu mẹ gua kpa la, la, o, la. Gba kun kpẹdẹ wọ na kpa. Wọ khin na. Ekpami na ọga wa nọ. I ma gbọ vbe wẹ o. Sokpan iwinna ne uwẹ winna na, ẹ i mẹ winna. I ma fi gbe gbọbo. Ọ na miẹn ọghe imẹ na khian, ne ọ gua dẹ ne ọ ma gua khian. La ọtẹn mwẹ, rhie mwẹ a rhie ọghọ gbo ne uwẹ na vbe vbe ukhunmwu. Ne ọ vbe vbe ukhunmwu ne imẹ ne ke imẹ vbe a titi, ẹ i wa rre eba ne u la ọghe. Odo gbẹn okpe ni mẹ. Ẹn, baba. Ah, okpe vbọ khin? Ọghẹki. Ọghẹki. I, uwẹ u te mẹ ya ru ikpere a? Ẹn. Mẹ. Ẹn. Mẹ ne gbo akan. Ma kpa, ma kpa. Ọtẹn mwẹ la, ọtẹn mwẹ ta mẹ. Mẹ, ọ gbe sọ ba mẹ mu ẹtin yan. Ya ghi rhie yi. Iyọ te mẹ do wẹ u da wẹ u rre ya ghẹ ke vbe wa vuọn. Ẹ ghẹ ya vuọn vberriọ. Ẹdẹ Osanobua wẹ ọ vbe kie, ọ wa vbe kie, ọ wa vbe kie, I vbe khian emwi. Ẹ ghẹ ya kie. Ẹgbẹe ọkan mẹ nọ. Ọ ghe yan wẹ mẹ kpa ya ru ọdọ go ya ru takpa, yo kha wẹ ọbo, mu kpere mẹ ni mẹ ke na mẹ wẹ, sọ vbe ọla. Ẹ ye vberriọ tẹ mẹ. Ni mẹ. Ya fọ ya wa dọmọ. Yọ vbe vberriọ. Yọ vbe vberriọ. Ẹgbẹe ọkan lahọ, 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 baba, lahọ. Ugbẹn ne imẹ gha khian. Lahọ, lahọ. Wa de mi. La te mi la de mi, mi ya ne. Ee, wa ma lẹke, wa ma lẹke o, na gha gbọ lẹke. Ọna ikhuẹkhuẹ, ọ wẹ ikhun, ọ wẹ ne ọ diẹn ya sunu ẹn. Ọ ma lẹke o, na gha gbọ vbe egbe. Igbọvo nọ o, ọ ma gie ọwẹ biẹ ye uwa. Kiokio ughọ o, ọna ghi ma ye. Wẹ ma bẹghe wẹ nọ, nọ, nọ. Ọ na ma sẹ nọ bi wa. Ẹ ti ma ba wẹ mistake nọ. Ah. Vbọ na wa yi? Yọ vbe rrọọ nọ la. Wẹ ma nọ wan nọ. Ọkpọ na, himọ na dia le emwa na. Enu wa khae. Enu wa khae. Vbene iye uwa na rre owa. Ẹ ti ma ba wẹ. Wa wa gbe ebo gbe, gbe, gbe wọn. Gbe, gbe wọn hu. La mu ni ma ye la o. Wa gbe baba. Ami ọna yin mi nẹ kua, ami ọna yin mi nẹ kua. La, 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 la. Ima ke wa yin, ima ke wa yin. Ya fi obọ ye uwa hia o. Ebo na, ya giẹn kua. Ima, ọni wo la wo, wa mu nian la o. La o, la o. Ima la o, mu ni ma. Ima la o, la o, la o, la o, ima. Nduwa, I te ka ebo na, iran wẹ egbe miẹn. Ya gbe bọ, oya. Okhuo ni ne ọ gha guan ba, ekhọe ma wan. Eya, de ne ekhọe ma wan, ọ ne ọ wan khian vbe ukpo, oyin ọkhan kherhe ya gbe obọ gbe. Vbọzẹ ne ọ nene khian rhie du wẹ ne wẹ rhie rhiọ? Ekhọe mwẹ tama mwẹ vbe okhuo ni, ọ ma yan yin. A khian mu idadagbe, ọ na tie nọ, wẹ ra mu ọgbẹn so. A idadagbe. Emwi ne ekhọe mwẹ tama mwẹ, ẹ i tama wẹ na. Do wẹ ne I ghẹ gu ẹre guan. Ya. Enosa, vbene u ya guan na, u ye ohan mu mwẹ nẹ. Ghẹ, vbene a wa guan na, do wẹ ne a rrie Ẹdo, wẹ gbe a rrie Ẹdo. Ohan. Eya, ẹre kherhe tama gia rrie owa. Ọni ma sẹ ne u ya guan. Gia kpa. Ubata. Lare na, lare. La ọdọ ni uwu ẹtin yan o. Omuan. Omuan fe. No, sir. Kọvi mwẹ. Kọvi mwẹ, wa bọ khian. Kọvi mwẹ. A na vbe khin. Ọse mwẹ nọ ye. Iye mwẹ o. Kọvi mwẹ. Wẹ a sẹtin gbe ima tie dia ya. Igue. Iye, igue mẹ vbe kere, mẹ igue mẹ kere, wisi. Ẹdọ yẹn vbe je. Oko mwẹ. Egbe wa rhan mwẹ, wẹ vbo? Odọ vbe vbo vbe. Ka ye no sa. Ọbe wa o. Ogie fa mwẹ. Ọbe je mwẹ. Avere ma. Ojo. Ọwa jẹ ẹse. Egbe no sa wo de gua. Ọre. Ọre dia. Ami arọ ni sẹ get to left. Ẹhẹn, ọma. Wẹ a do. Imade. Ẹvbo na ye. Ẹvbo na ye. Baba si ẹre, ẹvbo na ye. Ẹvbo na ye. Kọvi mwẹ, kọvi mwẹ. Wa lagua, wa lagua. Wa lagua, wa lagua. Nene, vbọ sunu? I ya ye emwi rhọkpa. Ne I gha tama uwẹ emwi rhọkpa, wẹ kha ghe emwi nọ. I na wa kpe obọ kpe owẹ, I na rhie ọghe ọtẹn mwẹ ghẹ, ọse mwẹ ghẹ Ẹgbo. Vbene Ẹgbo ni sẹ vbe ẹvbo na, mẹ i gha mwẹ ọmwa vbe Ẹgbo, I wẹ ma miẹn ọmwa ye egbe kọ. I wẹ ma miẹn ọmwa ye egbe kọ. Ọmwa ne ọ mwẹ egbe Ẹgbo vberriọ, ọ wẹ ma miẹn ọmwa ye egbe kọ. Ọ wẹ ma miẹn ọmwa ye egbe kọ, ọ ye egbe kọ erhan ne ọ rrọọ a. Ẹdẹ wẹ ọmwa vbe ọmwa, a miẹn ọmwa vbe erhan. Gberra wo obo vbe ẹkpe. Vbe ọ ghi sunu? Ẹgbo, I na wa bu Ẹgbo ne ọ la owo, ne ọ la owo. Ẹki ọkpa ẹre ma vbe Ibadan. Ọghe ọmọ ye na, e machine ne mwẹ esheni. Wa fi ọ la odaro, ẹ la odaro, ẹ la ghi eke, ẹ la odaro, ẹ la ghi eke. Ẹnẹ Ẹgbo ne ọ la owo. Ebe ne ọ ya guọghọ ọdọ, ne ọ ya tẹn kie ẹre mu, ne ọ rhie mwẹ gha khian. A wa wa o, ẹyẹn o, echọchi yẹn ye o, Osanobua nọ o, Osanobua nọ o. Okay, wẹ na vbe ya yi. Ẹ wa wẹ mẹ ghi o. Osanobua nọ, I na wẹ dare nọ, tọkọ nọ giọgọ wẹ iye ke, a mu egbe ye. Ẹki wẹ, ne odẹ a dẹ nọkpa, ọ ye, a ye obọ viẹ khin. Ọ ma kherriọ. I mean, ọ gẹdẹ uwa. Avbe kpokpo yi kpẹ ne kpokpo ye ọdọ, ọdọ mwẹ. Wa gbalẹ igho kherhe mẹ o. Ẹ ni mẹ ta na, I ru yo bi igho nuẹn. Wa yi igho. Ya. Wẹ ma ya o, ọ khu na. Wẹ ma ye ki usẹn ki nọ gbera. Ne u na ta vberriọ, wẹ ma rhie evbare. Wẹ ma vbe rhie evbare. Ah, ma ya. Okhuo, o, ẹ to wẹ okhuo wa khin. A deghẹ nọ, ya bọ te vbe rhie igho mẹ, do wu rhie mẹ. La wo la, la ja mwẹ yo. Ya rhie nuẹn. I wẹ I gha rhie nuẹn. A vbe ya ta khian ogbẹ mudia. A wẹ obọ gbe, ya vbe rhie nuẹn. Mẹ te mwẹ ọrere, I na wa te mwẹ ọrere ma, u ma vbe miẹn emwi ọkpa ta yọ. Wa mu ẹre ghi eke, wa mu ẹre ghi eke. Wẹ sẹ ghe rriọ, ọba, vbene ọ ye, wẹ kpokpo egbe gbe. Ebe, irhu ẹre ke gidigba. Mẹ kpokpo egbe mẹ ye na. Irhu ẹre. Iwa vbe ya gbe gba. Wa ru wẹ ye ke, irhu ẹre ke. Ọdọ. Ee, ọ ma ghẹ ke. Ọ ma ghẹ ke o, na gha gbọ ve egbe. Igbọvo na o, ma gie ọwẹ biẹ ye owa. Kiokio vbe o, ọ na ghi ma yeye. Ya vbe sẹ store ma rre nẹ tọ vbe mwẹ. Ya lele uwa rre store. Wa gha yi? I wẹ te I lele uwa rre store. Eso ghe a sian. Uwẹ lele mẹ rrie store. I sẹtin lele erha mwẹ rrie store, kẹghẹ kẹghẹ ne ọ ya kọ mwẹ orhiọn rre. Uwẹ mẹ na, uwẹ ku mẹ guan na. Ẹ dẹdẹ wẹ ke lele mẹ rrie store yi. Ẹtiosa. Ẹtiosa rre evba. Wo vbe yu ẹ? Ọ wẹ lele ma rrie store. Mẹ wọ mi. Wa ya wẹ store? I sẹtin lele baba rrie store. Iran gha ye evba. Ọna tama mwẹ nọ wẹ, ẹ te ima gha ghe ọmwa ne otọ ẹre. Ẹsọn ima mẹ vbe store. Ima mẹ sọn evba ni. Ọ kẹ wẹ kan store mwẹ. Then wẹ ke lele ima vbe ye store yi. Ha? La, u ta ye owa, u da u ka lele mwẹ ye store dẹdẹmwẹdẹ. Uyi, emwa sẹ rhie abọ, iran ta ye, iran ta ye, di wu ne bọ na, iran ne iran ghi ru. Vbe wa ye de, vbe wẹ ye na bọ na, iran to yo fan ruẹ gun to bọ na, iran wẹ ne iran fan ruẹ. Da iran da nẹ ghẹ ni. Da wẹ, iran to fan ruẹ bọ na, iran gia ye, mẹ a ghi vbe dia na, iran te fan ruẹ, mẹ iran gia ye ghẹ ni. Wẹ, u te sore, obi la gbẹn ẹghẹ ni. Avbe ẹghẹ wẹ, ẹghẹ ni. U ta ye wa la, u ma le, u ma ka le mwẹ le sọ dẹdẹmwẹdẹ. U ta ye wa, e je ba rẹ kina. U ta ye wa, u te. Baba ya lele. A wa bua, u ta ye wa. Ye, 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 ye. Gbe ba kọ. O ni ba ye so, ima, ima, ima wu na ba. Ọsẹ ma so, ima miẹn evba ni. Iya ye okhian ma. Ah, okhian wa ma. Ẹ ma ta kugbe fo ba. Ẹ, ma ta nọ. Ẹ, sokpan, I rre do da ayọn. Ayọn. Ẹ, khian ya ru emwi kherhe. Ẹ. Ẹ, dafo, ma i ma ayọn vbe store. I, mẹ te kugbe rre, I na khama wẹ ne ọ sẹ kherhe a mẹ. Ẹ. Mẹ i te rre, ma wa mianmian na wa khian hia fo. Ẹ, ma ta. Ẹ, ẹ na wẹ ne I tulẹ mu sẹ ma dia vbe miẹn kherhe idẹ. Ma wa khian rre sẹ. Ye, mẹ i vbe kherhe vbe emwi ni a sa nuẹn, mẹ sa nuẹn. Ẹ o. Wẹ si. Ee. Dọmọ. Ẹ o. Epa hẹ miẹn. Ee, ẹvbo a keghi rrọọ, wẹ kpa vbe Osa. Wẹ kpẹ wa mu gbe, ka mu gbe, igho na ne ovbi na na, ma wa gie ẹghẹ nian. Ii. Wa khian wẹ nian. Ọ ma, ma ọ ru yẹn ne egbe, iye te sẹ ne ọ zẹ kpẹ do rhie gie ẹghẹ. Wẹ vbe ye. Ọ ka miẹn ọre, vbene ọ rhie igho ghe a khian. Ọ miẹn gie ẹghẹ ne wa zẹ kpẹ rhie igho rre. Da ifọn igho ne wa vbe bọ mwẹ. Ifọn igho ma bọ mwẹ. Ẹdẹ ne ọ kan, kan igho kan ifọn ori. A gie ghẹ rrọọ, I wẹ ọ zẹkpẹ do rrie. Ne u de ni na do gu uwa da yọ, ẹ mwẹ ruẹn. Krima. Wa ghe o. Ọmọ na sẹ, ovbi ọkhan wa ghe, wa ta, ọvbokhan ne ẹkpẹn ni nọ, ẹ ye mwẹ. Wa vbe vba mọ nẹ. Dede wẹ sunu vbe nọ. U ma emwi ne u ta. Wa rẹn yi. A miẹn wa rẹn yi, Ẹdosa. Wa kẹ wẹ ka wẹ na. Wọ yan store na, mọ yan store na. Ọ ya yi kẹ na kpa wa gba store na. Eri wẹ dia. La te avọ mu la, la wo la. Epa, u ke kpọlọ gbe. U kpọlọ gbe. Dede biẹka na wa miẹn na. Iran wa kpa mesi kan ke wẹ igue nọ sẹ iran. Ọmọ mọ nọ, ọmọ ma ẹro. La. Nene wo ni. Wẹ si. Vbene u dia ma mẹ. Ke ru ya bi bọ. Ọ sẹ kpẹ ya rre do rrie. Wẹ si. La ọkpa nu wẹ zẹ otọ. Wẹ si dọmọ. Yo. Dede Bible wa. Ọ ghẹ miẹn ẹvbo na, ọ ghẹ miẹn ẹvbo na, ẹvbo na. Awa bua. Ọ ghẹ miẹn ọre. Awa bua, ye Bible wa dẹ. Aghara agbọn, e mama ghẹ ke, mama ghẹ ke o, na gha gbọ vbe egbe, igbọvo na o, ma gie wẹ biẹ ye owa, kiokio ugha o, ọna ghi ma ye. Ẹkpo, emwi ya ye na. U ma ye sie. Ọrọre vba ye. Dede wẹ sie na. Sakha yọ dẹ ye. Ẹ wa ta ni ghi. Ẹkpo ọmọ. Ẹ o, mọ mẹ vbene u ye na, u ma khẹke ne u ru emwi na ne ọ wegbe. Uhan. Te I ghi hanmwa, ọnii rhie ma wẹ I ghi vbe sẹtin rre gu wẹ kpolo. Irẹn, wẹ sẹ, u hanmwa vbe obọ, u hanmwa vbe owẹ, ọ ma ẹmwata ta. Ne I zẹgiẹ a rrie owa ne I ya ghẹ, ne I ghe emwi ne I mu ke. Oyo. Ẹkpo, u gba hia o, wẹ sẹ. Kojọ. Iya, iya nẹ, rhie ọtọ, rhie ọtọ. Wẹ sẹ. Kojọ. Wẹ sẹ o. Kọ. Aghara agbọn, e ọ ma ghẹ ke, ọ ma ghẹ ke o, na gha gbọ vbe egbe, igbọvo na o, ma gie wẹ biẹ ye owa, kiokio ugha o, ọna ghi ma yeye. Aghara agbọn, e ọ ma ghẹ ke, ọ ma ghẹ ke o, na gha gbọ vbe egbe. Dọmọ, aba. Dọmọ. Dọmọ. Na rhie mwẹ gbe. Erriọ nọ. Owẹ na vbe do rhulẹ rhie ukpọkpa vbọ. Ẹgbẹghẹ rhie awẹ zẹ vbe okpia. Dọmọ, baba. Oyọ. Dọmọ. Epa wẹ wẹ ko fian yọ. Erriọ nọ. Ya ya vbo. A rre evba ye ko khẹ yan. Dọmọ. Yọ o. I ma ti rre vbe nodẹ, I ma rere kugbo rre. I na wẹ ne I vbe sẹ edian ni do rhie agiẹghẹ. Ọ gha khẹ nodẹ. Ẹdẹ wẹ ya khẹ wẹ nodẹ. Egbe na wa guọghọ vbe fetọ. Ne ba ti ọ wia ye na. I vbe da sẹ store na, I ma khin ọkpa ne ọ vbe va yẹn. Ma, eni igho rhie kẹ wẹ, rhie kẹ na kẹ wẹ. Wẹ sẹ. Rhie nu ẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ o. Wẹ, ye wẹ tie sa. Wẹ lọ rẹ mu nu, wẹ vbe to akpe. Ẹ ka na miẹn ne ye vbe ma. Ẹ ma. Ẹ gie do kule. Avbe customer. Wa gue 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 kpa rẹ. Ọma. Wẹ sẹ o. Okay, mama, do wa. Iyan dọmọ. Iyo o. Dọmọ. Yo. Fian, fian, do. Fian, fian. Fian, fian, do. Kpẹmọ, kpẹmọ o. Fian, fian. Fian, fian, do. Kpẹmọ, kpẹmọ o. Fian, fian. Ya bẹghe na. Wa bo khian. Ugbẹn ne ima rre ẹdẹnẹrẹ na, ọ wọrọ wọrọ ẹre. Uke ne ọ gberra, ẹ o khin, ma na gie uhunmwu. Uhunmwu ne ima gie ẹre, ọ i tama ima nian vbene ọ khian re. Ibio! Ẹmwata nọ ghẹ wa gie mwẹ uhunmwu. Uhunmwu ne uwa gie mwẹ ẹre keghi mu ẹsẹ. A wa mwẹ kevbe ta ẹsẹrriọ, wẹ ke irẹn ghi dose, ọ ghẹ gbe odose ọghe irẹn. A wa mwẹ ke ya nọ rẹn, wẹ ne ọ tama irẹn ẹtin ne ọ lo ne ọ ya do ẹki. Ọ keghi rẹn gha ma wa mwẹ, ọ wẹ tie Osanobua rẹn lo. Ẹ na wẹ ne ọ rhie igho mẹ, ọ ma rẹn ne I khian ya ru. Ẹ i na ghi lele igho ni, I na rhie ọghe ẹgbo ne a ya gu ẹdẹ emwi. Sokpan ma vbe ovbi ẹre keghi susu mwẹ egbe, ma na susu mwẹ egbe, mẹ ne okhi, mẹ ne okhi, I na mu ẹsẹ vbe na gha re. Baba na nian, ighẹ ne ọ ya do ẹki, ọ ya fian gie ẹghẹ mẹ, ẹ i na mu rre. Ibio. Igho ne ẹgbo ya do ẹki, ọre na khin. A gie ẹghẹ ẹgbo ne ọ rhie rre na, ima gha gu ẹre ya do ẹki. Ako ne ọ na do ẹki nii, wa ghẹ. Ni otọ. Ibio. A vbe du ugie na ne ẹdẹ na wọrọwọrọ. Edọmwa dọghẹ khian rrie ako ne ọ dia. Sokpan ọkpa nọ, wa ghẹ mianmian eyan ne ima yan rẹn vbe egbe avbe ọduẹki vbe emwa, a vbe yan ghe, ẹ i ma yan ghe. Ma nọ. Ma nọ. Ma nọ. Emwa ni yan ghe ya fẹ ru owa, emwa ni ma yan ghe ọha ku ghe a. Agua, a ni obọ ni yi iran to yi. Wa ghi ma mianmian eyan ne ima yan rẹn, ima ha mu ẹsẹ. Banbanna nian, ivbi ọmwa, dadọ iran sẹ eke ne ọ dia, ma ọkhe ruan, ma mu ilẹkẹtin, ọ vbe khian ẹdẹ ko ne ọ dee. Ivbi o! Pian pian, pian pian ne u do. Ọ ghi challenge ni wẹ kha. Wẹ vbe họn nẹ? Mẹ họn nẹ. Mẹ te mẹ a rre kpa rrie school. Ẹhẹn. Imẹ ma na gbe challenge nẹ na, mẹ jo. Iye gbe ni ya do gbe ima wa. Ẹ kherhe. Ẹ wa mu dani, ọ na vbe nọ ba vbọ. Wa ghẹ ma fian ma. Iye ọmwa wa mu wa yi na. Gẹ na ka gbe ima rrọọ. Ọnọna, de na na wa gbe nia, mẹ wa mu egbe. Na wa ma. A wa gele mẹ yan. Mẹ. Wẹ sẹ odọ rae, ọghe ni na, ẹghẹ ne uwẹ ya mu ẹdo mẹ. Ogun nuẹn. Wẹ wa mu ẹmwẹ school mu yan ru. De te uwa rre owa, obọ a di iran sọ ni. Wẹ te vbe ya nian. Ẹdẹbi. Emwa lẹfẹ. Emwa lẹfẹ. Ikẹkẹ ne imẹ mu ne uwẹ ne uwẹ dọlọ yi. I na wẹ I dee o. I na wẹ a vbe te a do ikẹkẹ ni fi gẹ I gha rrie ẹki. I ghi dee ne ikẹkẹ ni yerre ọmwa dọlọ yi. Ye, iyeke. I ma ye dee yerre. Ẹdẹbi, ma yerre. U ma yerre, Ẹdẹbi. U ma yerre. Wẹ ne okhuo na gbe Ẹdẹbi, I ma like ẹre. Ọ wa gbegbe na miẹn ohan kherhe ọ gbe. Ọ ghi ji mẹ danmwẹ ẹgbẹe na danmwẹ. Ẹgbẹe na ji mẹ danmwẹ na. Ya wa li bẹli ko wa ladian. Owa nọ ba bi ọre. Ẹghẹ ebo ne wa viọ owa. Ọ wa rhie rhie, do ba mẹ do kpa ni wa do wa viọ. Ọ wa tie, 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 tie. Ọ ghi ji mẹ danmwẹ o. Ọ wa gbegbe, ohan nọ, ohan yọ. Ne okhuo na wẹ ẹdẹdẹ ma. Ẹbọ ni nọ wa tie ne ọni ẹdẹdẹ ma vbọ. Ọgbẹ ma danmwẹ ẹbọ na nọ, ẹbọ nọ wa tie ne ọni ẹdẹdẹ ma vbọ. Ya sẹ ne I wa ma ṣe. Ovbi ẹre nọ, ọkhọn gbe ọa. Ọna Ẹdẹbi yọ. Ọ gha danmwẹ, danmwẹ mẹ tie. I gha pack ẹre otọ rre. I gha wa pack ẹre. Ẹ, pack ẹre, dan, dan. Wa pack ẹre. No, no, no be so oghe ta, no be so oghe ta. Ibi o. Wa hia, wa bu khian. Ikọ ẹdẹ na ni ma rre na, ọ gha vbe dọ wọrọwọrọ. Katekate, iko ne ima họn dọdẹ nẹ na, ne ọ ka ghe ọtẹn ima ghe ẹre okhin, ẹre nọ. Ọkpẹre ne ima ke mudia nẹ kẹkẹ igie owa ẹre, ọ sẹ ẹghẹ ne ọ ya sama ẹse. Ẹmwata nọ, ọ ghe ne ekpẹ ne owa na ke mudia mẹ ke imẹ ke igie owa mwẹ, wa hia, wa ru ẹse. Sokpan ọkpa ghi nọ, de emwi ne iran ya san owa na ẹse, wa ghi tama mwẹ. Vbe imẹ vbọ? Iro ne ọ ya mu ọdọ ẹre rre, I ma ya uwu ọdọ ẹre tota vbe iko na. Vbe ọ ghi mẹ vbọ? Ibiẹ gha owa ẹre. Ibiẹ. Ibiẹ. A i mu rre. A i do ya lẹ hin obo. A ya lẹ hin obo. A i zu mwẹ yọ. Ẹyẹn gha to vbọ gẹdẹgẹdẹ. I rhie emwi gọrọgọrọ, I rhie emwi gọrọgọrọ, a rhie emwi. A rhie emwi gọrọgọrọ. Ọ ghi mẹ vbọ, iro na wọlọ aro eveva, ne a viọ ba ọghọ mwẹ ne I ya bẹghe odẹ. Iyobọ! Vbe ọ ghi mẹ vbọ? Iro na wa miẹn ne ivbi ekhue eveva ni. A miẹn emwi ne ọ ya okpia. A viọ mẹ viọ ba ọghọ mwẹ. I ya tutu ẹlẹlẹ vbe okpia. Ibi o! La, ejima, lahọ. Rhunmwuda owa mwẹ na rre emwa. Ya khian wu mu owa mwẹ rre. Ne ọ do, ne a ye uhunmwu tota ra, na do emwi hia ne iran ya ta na. Ẹ o, I ma nọ so, a gualọ emwi ọvbehe ta. Ẹ a owa mwẹ. Ẹ o khin. Eghẹ, efian, izegbe a mwẹ. Ọ rhiọghọ ọmwa na rhiọghọ, izegbe a mwẹ. Ibi o! Vbe ọ ghi mẹ vbe iyiko na, ne Edurhie ya tae, ẹ i ye obọ yi. Ta vbe iko na, ẹ ya khian ne wudẹ wudẹ. Ibi o! Ọ wa mwẹ okhuo ọkpa vbe ako ni ye. Ọ wa gha mu ẹbọ gbe ovbi ẹre kugbe ẹkẹghẹ ya. Ovbi ẹre ru emwi dan, ọ ma ru emwi dan, ọ wa gha mu ẹbọ gbe ẹre. I na bu ẹre, I na khama ẹre ne ẹghẹ ghi rre ovbi ọre, ọ ma họn. Ọkpa ne ọ ghi ru vbọ, ọ wẹ te ovbi irẹn khian mwẹ ẹmwẹ o. Ibi o! Ọ rhie ẹkpẹn rrie, ọnii okhuo, ọ ye uhunmwu ovbi ẹre sẹ fai. Wa ghi ho na unu ẹn. Ibi o! Iro ne mwẹ mwẹ la vbiẹ egbe o! Na wẹ irẹn tie mwẹ mwẹ ye ovbi egbe, irẹn tie ẹbọ ne ovbi ẹ i ma tie ẹre nẹ o! Ibi o! Ọ ma, Alumiọghọn. Iye ima. A gha zẹ mwẹ mwẹ ku ọre vbe ọmọ nii. Ibi o! Ayẹrẹ wa, uwa wa mu egbugbo. Ẹ, la mari nẹ. Ibo khian o. Wọ́n yẹ ti sàtọ̀. Ya vbe sugbo, mẹ wẹ store na mu gbọ ghẹ, ma gba ye. A vbe yo na vbe a do gbalẹ khian kherhe kherhe. Vba yo. Oge ba mẹ kọ. Ẹ o, ya ti osa. Ẹ mọ. Ẹ ya ma hia rre vba. Ọ wa mu egbugbo. Ẹ mọ, ẹ mọ, ẹ mọ. Sokpan ọ te miẹn kherhe kherhe vbe owa yo. Ọ na wa vbe je vberriọ. Ekherhe kherhe. Ugbẹn vbe store na, na miẹn kherhe kherhe ma i gba ẹre. A ghi mu aro da winna ugbo. Ọ na ye ma mu aro da winna ugbo. Sokpan ọna ne uwẹ na wa rhie owẹ yan vbe owa ọkpa ne u ye osa na ta bẹ mwẹ. Ẹhẹn, mẹ a te vbe ta ọta about ẹmwẹ. Wẹ ma ye ne ugbo vbe na. Ẹ ti mẹ wẹ ne I miẹn ọmwa vbe odaro. Ẹna ni vbe wa te van ka tu wa nẹ, mẹ ma wẹ wa mu egbugbo. Ọ ma o. Ma vbe bọ to wa kherhe kherhe. A gha rre agbọn, ọ ma ghẹ ke, ọ ma ghẹ ke o, ne a gha gbe ọvọ egbe, igbọvo na o, ma gie ọwẹ biẹ ye owa, kiokio ugha o, ọna ghi ma yeye. Koyọ, egbe rran ẹn. Koyọ. Erha vbo? Iyuẹ vbe vbo? Ọmwa ọkpa ẹdẹ rre owa na. Wẹ ọkpa wa rre ikhuo owa na ya. Iye mwẹ ọba. I te wẹ ne I van vbe tu iran kpẹ ne ovbi a de kpan owa rre sin. Na te wẹ ne I vbe van tu iran. I ma ẹvbo ọmwa rhọkpa i rre owa. Ẹn. Ọ ma, wẹ vbe ẹko a rrie owa ghẹ kpẹ ne I kpan owa rre sin. Koyọ, iran rre uwu iran do. Osa, vbe ọ rhuọnwẹn? Iku rhuọnwẹn. Wa gbe zagha gbe etẹn mwẹ. Iye a rre, uwu iran do, khama iran i te sẹ emwa na. Gha yin sẹ. Koyọ, uwu iran do. Uwu iran do ma. Kọ. Bọna khin. Ọmọ na khin, a nẹ na khin. Ẹsọ nene, emwi ne u biẹ na. Ọna gia na iyẹn. Ọna na ta ladian. Ma ye miẹn egbọ na dẹ. Iye ọgbe ẹto ne wa gire. Ọna vbe guan mẹ. Iye. Ẹvbo! Vbọ sọ rhie yi? Vbọ sọ rhie? Sọ tie na, sọ tie na, dọnu sọ tie. Ọ rhie egbe rẹ wa da na sọ tie na nọ. U ma ye ghọghọ, ọ ma guan. Ọ ma guan, u ma ye ghọghọ. Emwa ya biẹ egbe na miẹn uhunmwu ra. A de egbe na wa kpo a. Ọfa ma gue, ọ ladian vbe gue. Wa ghi ye vbe sẹ. Wa ghi ye vbe sẹ na ya nọ nẹ. Ena muso mẹ. Ena muso mẹ. Ena muso tie. Wa sunu yi. Ẹgbẹ́ mi kà biẹ nẹ. Baba nù ẹ o. Eh? Abẹ́lẹ̀ mi ò na vbe ẹbọ na dẹ o. Ọmọ pa ọna. Ẹvbo, ẹvbo. Ọrẹ nẹ, atadunu yan, ẹ ghe fa họn na. Ẹ ghe fa họn na ya wewe. Lahọ wo wo. Iwe nu ghẹ. Ẹ gbọdọ ma sunu ẹvbo na dẹ. Ije. Ara mi rẹ so. Uwa vbe gbegbe khian. Mama nọ sunu. Oge fuẹko biẹ ọkhan. Imẹ vbe khin ọmwa ne agbọn na vbe biẹ ọkhan. U gha miẹn, ọ ye yẹnyẹnyẹn vbe otọ, evba ke de na. Esagiẹn ma kpe. Imade. U vbe wẹ wa vbe khian nẹ. Ọmọ na agbọn vbe ẹvbo na, ọ wa vbe biẹ ọkhan. A gha vbe sẹtin miẹn uwẹ vbe obọ ọghe emwi ne uwa vbe ta khian na nẹ. Wa yọ nika, uwẹ ọhọ oghe wẹ ti mẹ. Nọkhua. Nẹ. Nọkhua. A sa wọn ẹvbo dọdiọn wẹ, ọ ghi re wọ ne a wa khian ya gbuẹ. Wẹ ọhọ oghe, iyayi wẹ mu ẹko nẹ, rhunmwuda wa miẹn ọkhan ni, erriọ vbe khọ, ọ ye yẹnyẹnyẹn vbe otọ. Ne u ghi guẹn, u ma rẹn ne u ye, mẹ a ghe mẹ vbe uwẹ, ya ghe ọmwa ne ọ to oghe. Ya ghe ne ọ to oghe. Ẹvbo, wa de o, ẹvbo kpẹhọ na. Ẹvbo. Imade. Wa de o. Ma mẹ ne dẹrẹ ra vbe iyuẹ wa he wẹ, wẹ Imade. Wẹ de ne ẹvbo na. Vbe oghe ne uwa ta khian lele ya khian. Ya wewe, usẹ ẹgbẹ oge church. Ọ wa wewe wa lele ya khian fẹ. Iwẹ ya rre ugbo, imẹ ya kugbo de na. Wa gha de ẹvbo, wa gha de ẹvbo. U gha wewe wa khian wẹ, ọmọ na agbọn, ọ biẹ ọkhan vbe ẹvbo na. Wẹ, I ma rẹn wẹ gha gbe ẹvbo na. Asan na fian kẹ vbe na he ya gbe ẹvbo na, u do vbe ta. Ọ wa biẹ ọkhan. Ẹ ma biẹ nọ, ẹ ya ma biẹ nọ, ọ biẹ ọkhan. Ọtẹn mwẹ, imẹ ma rhie ọmwa ẹdẹ, imẹ wa wu. Tiosa, Dosa yọ mẹ. U vbe tie Tiosa ni, ẹko vbe da ye ti mu ọmwa do owa. Ija. Mẹ sẹ ti mu ọmwa do owa vbe na. Mẹ a mu ẹkẹ. Udi gbe mu mi. Ẹgbẹ́ mi wá yín o, wá yín o. Wá so wá lè kó bọ̀ wá yín o. Ẹ Tiosa. Ẹ bẹ ya mọ ma nọ. Wẹ kẹrẹ ma kẹdọ ade wẹ ti mẹ. Ija. Wẹ kẹ mẹ gbe na sunu ẹ. Ma ni otọ. Danvẹ ma khama wẹ. Sokpan iso wa wẹ ban. A na khama mwẹ wẹ, wẹ wa dedian. Ẹ na wa vbe van ẹre vberriọ. Ọ ma dan khin mwẹ. Ọsẹ mwẹ la wo ni rhie kere vbe guẹ. Tiosa ma yọn rre. Kẹkọọ. Ah, yọn mẹ. Tiosa. Tiosa. Bọghi, bọghi, bọghi. Tiosa, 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 Tiosa. Ọni ma sunu, dẹdẹ. Tiosa! Tiosa! Wa ghi, ẹ ghi guan! Tiosa! Tiosa! Ni wẹ wẹ la, ni wẹ wẹ la. Iye mwẹ. Ke, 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 ke. Tiosa! Iye mwẹ. Tiosa! Wẹ, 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 emi ọna, wẹ kela wẹ, Tiosa! Brother, brother, brother. Tiosa! Tiosa! Iye mwẹ. Hey! Ọwu, ọwu. Tiosa! Ayi yọrre, yọrre, Tiosa! Iye mwẹ. Ke! Hey! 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 Iye mwẹ. Tiosa! Hey! Tiosa! Ee, ọ ma ghẹ ke, ọ ma ghẹ ke o, ne a gha gbe ọvọ egbe. Igbọvo na o, ma gie wẹ biẹ ye uwa. Agbọn ama mwẹ. Emwi obọ kan ya fẹ, ọ gha dunu odẹ mẹ. Isẹ o. Khian na so khian vbe avan, I khian na gbe khian. Isẹ, isẹ, isẹ. Ẹgun ẹmí ọghe o. Isẹ. Emwi obọ kan ya fẹ, ọ gha dunu odẹ mẹ. Isẹ. Iya. Wẹ na miẹn wẹ Osa ayọn nọ. Ọmwa ne ọ rre otu wẹ, ọ gha kere unu ayọn na, sisi u le wọn. Wẹ rhie ayọn ye otọ a? Iya, dọ wẹ ghi ne ọ rre wẹ ne ẹ wọn. Ọmwa ne ọ rhie ayọn ye otọ, ọ wan ayọn erhunmwu. Ẹ yọ. Ah. Ẹ ma rhie gbe. Usọ wẹ nẹ. Ọ ma wẹ sẹ. Ukpọn ne ọ yọ ọmwa ye ẹzẹ, a ka họ, ne evba khuẹ ya fo. Imade ne ọ winna ghi de na, ọ gha sẹ olioko owa Ẹzẹkẹ ọ ghi ma khian. Ẹvbo, ẹvbo, ẹmwẹ rhulẹ ne Ẹzẹkẹ. Imade, Imade, vbe ọ vbe khin na? Ọ ghi tama mwẹ, ọ wẹ Ifuẹko ne ọ rre ọkpẹn ki vbe odọ. Wẹ, ọ biẹ ọkhan. Ne Imade. Hey! U vbe gu ẹguẹ khia, vbene a gha go church. Ẹ na wẹ rhie ukpọn yọ. Yẹn ye go khian nian. Imẹ do tama uwẹ, I gha ke evba kpa, ne I ya tama eni wan wẹ ghe emwi ne ọ sunu. U to ghe gbe. U to ghe gbe. Ọmwa vbe biẹ ọkhan. Ẹhẹn. Ani mẹ wu mẹ do tama uwẹ na. Ohoghe ogili wa khin. Ohoghe khin. Ọmwa khin. Ẹ, iguẹ kpọ tama wẹ mọ. Mọ ta rria. Imade ne ọ ghi de, ẹ ọ ta rre. Uwẹ fan ne ọ ka mu mẹ na. Ugbẹn ma ghi ya ye, ọ ma khẹke ne fan ọ ka mu. Wa kpa vbe owa wẹ, u do aro vbe mwẹ gin ne owa. Vbene a i ku emwi na. Ladian wa rẹn rre. Ude vbọ khin, ne I do a rrie owa. Do a rrie owa, u tie ẹbọ. Ẹ mẹ wẹn. De mẹ wẹn nọ, I ma ye ghe a rhie ukpọn mwẹ yọ, ne I bu ẹre gha do owa. Ladian wa rẹn rre. Ikpa, ikpa, ikpa koko, urusu ọmọ ne ọ rhia rre nọ re. Ukpa, ikpa. Ikpa do bu ẹgbe. Iwẹ ne u ladian vbe owa vbe rre. Ikpa. Uwa wa koko ta otọ. Ano. Ọ gba ba mẹ, ugbe ọkhẹ gue, ugbe ọkhẹ gue. Gbẹ, ukpa wa du to gbe. Okay. Mẹ, mọ wẹ rua. Mọ wẹ rua. Iya, iya kìnìún. Iya, iya, iya kìnìún. Iya gbọ. Iya gbọ. Imẹ vbe si vbọ na, imẹ vbe si vbọ. Ọna wurri sẹ. Wẹ, wẹ, ọ ma vbe rhie. Ọna wurri sẹ. Ba. Ya. Seized by the government. Wọ́n yàrá. Wà á rí owó ẹ̀mẹ̀. Wà á rí owó ẹ̀mẹ̀ lẹ́gbẹ̀ẹ́ náà mẹ̀. Agharagbọn, eh, ọ ma ghẹ ke, ọ ma ghẹ ke o, ne a gha gbe ọvọ egbe, igbọvo na o, ma gie wẹ biẹ ye owa, kiokio ughọ o, ọna ghi ma ye. Dide gbe a ke stop ya yo. Igbina, iran gbina. Iran gbina ba ye na. Vbọ sunu? Tota wẹ wẹ. Wẹ gbọ vbọ sunu? Etiosa. Etiosa nọ. Vbọ sunu, vbọ wẹ Etiosa, ọ khuọnmwi a, vbọ wẹ ye. Egbe wọ mwẹ. Ọ ya gbina. Ọkpọlọ tó gbina na, ẹ mẹ a vbe kọ, a gbina a vbe dọdọ, ẹ lọ ni. Vbọ ghi sunu na wẹ gu mẹ guan. Etiosa. Ẹmẹ ọnẹ na de ni. Ọwa bi ọwa ne iran na dele ni. Uwẹ ọra. Ẹhẹn. I na wo obọ da egbe wọ kede. Egbe wọ ka viẹ. Jesu wa vbe dan. Ẹ wa vbe dan na yina. Mẹ ma ta wẹ wa họn egbe wọ kede. Ẹni ya tie nẹ. Wẹ wa gba yẹn, wẹ ya gba ọghẹ yẹ. Wa gba o yẹn ọsẹ. Ẹ mọ bi ọmọ, ọ nu sunu da wẹ wa na dẹ. Egbe wọ na wa fi, ọ ma sunu, wẹ vbe ọ ma sunu. Ma wẹ wo ni ẹ. A na miẹn wẹ, ọmọ ni mẹ biẹ. Igbe ka ho dede mẹ dẹ. A i wa rre store nian. Ẹtiosa nian, eko wa ya gba vbe store, mẹ ya khu igho la wa. I sa vbe dọdọ ghẹ, I sa vbe na. Ayọn, ayọn, ayọn. Ọ kẹ bọ mẹ he ya miẹn igho nian. Mẹ wọ kpa, kpa, mẹ wọ dọ gbi. Iye mwẹ, ọni Ẹtiosa ne ovbi mẹ. A wa ro tọ ni lọlọ. Iye, vbọ na miẹn yi? O nọ vbe a. Nuna nẹ wọ, mẹ he ya so ya si vbe a wo. Mẹ vbe a miẹn, mẹ vbe igho na. A ghẹ ya mẹ owẹ otọ lọlọ, Ẹtiosa otọ. Kọsọmọ mẹ khian emwi na, ọkpa wa lẹ mwa pẹ, ọ lẹ mwa pẹ, ọ lẹ mwa pẹ, ọ lẹ mwa pẹ. I ma mẹ rhọkpa miẹn igho. Rhunmwuda eke ọ dẹdẹ na ya fẹ gbe wọ. Ẹtiosa vbo nia, Ẹtiosa vbo? Aro baba. Iye mwẹ. Aro baba. Otọ na mu wẹ mu da, mu da, mu Ẹtiosa. A ghe dẹ gbe ne ka de. Egbe ya de. Ọ, ẹ ba Ẹtiosa ya gua fi ọ. Ah, na wẹ ẹgbẹ. That one, we don't have it. In our family, my family, wa of your area. Wa done. Ya gba ọghẹ o. Go and look at it. Make sure we gbera. Iyalosa, o wa rre guẹ. Ogieva. Yeye. Iran ya vbo? A rre evba ni. Ma do gu mwẹ rri evbare. Wẹ sẹ. Ma miẹn utata mwẹ sẹ, I wa rri evbare nian, ọ wa rre. La do gu mwẹ rri evbare. Wẹ sẹ. Uwẹ. Ee nọ. Iya, avbe miẹn evbare nẹ sa ye.